Lalu kita berjakuk ke kita itu pengajar pakal. And he come into a church Datai ngagai gereja. not knowing anything. Lalu nak nemu utai mayuh. And say things Lalu nyebut utai that may not help the church. Ia ti nak, nak kadang-kadang nak, nak mantu gereja. Nak boleh mantu. But every man of God must understand this. Dan tiap-tiap iko orang ti nangi ke Tuhan mesti nemu utai tu. That when we go to another congregation, Ia nya lebuh kita itu ngagai ngagai gempuruk bukai, the head of that congregation is whom we have to submit to. Lalu ketuai gereja banduanya, pastor banduanya, kita dekat nyerah ke derempu ngagai ya, ngagai ke pemimpinnya. Why am I saying this? Nama kebuah aku nyebut utai tu bakal tahu dah. I'm a family man. Aku tu udah beruang bilik. I'm the head of my family. Aku tu jadi ketua ruang bilik aku. But Christ is the Lord over my family. Tang Tuhannya ti jadi ke Tuhan berkuasa bak ruang bilik aku. But because I'm a Lord of my family, I cannot go to his family. Tang laban aku tu mayuh keluarga ti bukai, aku nak boleh ngagai keluarga ya. And tell his wife and his children what to do. Lalu madah ngagai bini ya, ngagai madah anak, ngagai anak ya, nama utai kepatut dikerja. Unless I say, he asked me, "Pastor, can you tell my wife and children some things?" Kecuali yang merik pemenal ngagai aku, "Pastor, oleh non nyebut utai ngagai bini ngau bini aku." This is the underlying principle of leadership. Lalu tu mah prinsip kepimpinan atau ke atur ketuai. We must learn to respect. Ianya kita mesti belajar berbahasa. Amen. Amen. Doesn't matter what is our degree, our qualification. Nak milih nama segi pelajar kita, degree kita. But when we go to another congregation, we are under the person that God put to pastor that congregation. Lebuh kita itu ngagai gereja sitiknya, kita mesti nunduk ngagai kepimpinan baknonya. So today I share with you under his leadership. Lalu sehari itu aku berkongsi dengan kita hari baru kepimpinan ya. If I make mistake, scold him. Ente aku merik te salah anu ya lagi. Because he invite me, not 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 my fault, his fault. Laban Pastor Graham ti ngangau ke ya, lalu nya alai ukai nya penyalah aku penyalah ya. Jokes aside. Lalu ngengkah ke gagai ketisi. That's how I always have been trained by my mentors. Lalu tu mah cara aku tu dilatih oleh mentor aku, artinya orang ti jadi kecontoh aku. So today I don't speak as if I know everything. Sehari tu aku nak berjakuk asal ke aku tu nemu semua utai. There's a lot more I have to learn. Lalu mayu hagi utai kak de pelajar aku. And I am just sharing some experiences from my life. Aku dekat berkongsi dengan kita sekedar pengalaman aku bak penghidup aku. Okay? So today's session will be little bit of sharing, then question answer. Lalu, little bit of sharing, question answer. Lalu pagi tu aku berkongsi, kongsi mimit udahnya aku dekat nanya jaku tanya ngagai kita atau kita nanya aku, tanya sawat. Udahnya aku berkongsi baru udahnya tanya sawat. This one is not going to be like church service, huh? Tu ukai baka church service lah. This is learning. Tu ianya belajar. This is classroom style. Tu ianya style dalam baka classroom. And I cannot be talking all the time. Aku nak nak boleh berjakuk semuanya pagi tu. If you don't ask question, nanti kita nak nak merik jakuk tanya, then the needs, your questions are actually your needs. Lalu your needs will not be met. Lalu jakuk tanyanya berjakuk ke pasal utai ti diguna kita. Nanti kita nak merik lekas jakuk tanya, artinya utai ke diguna kita nya nak di nak disawut. So I have to say your question must be about leadership. Don't ask me how to cook Indian curry. Yeah. Lalu jakuk tanya kita mesti berjakuk ke pasal kepimpinan. Ya, arti jakuk pasal ketuai. Ananya nanang nanya aku berkeni ke manuak kari. Okey, kari India. Kari India. Okay, today I am going to talk First of all, what happens if God uses a leader who has not been broken? Lalu pagi tu aku deka bejaku bekeni ke enti Tuhan ngena ketuai nya ti bedau kala asai ke di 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 remuk ka, bedau kala nuntung penusah, bedau kala uh, nerima ngasai ke pemedis. Now, I'm speaking to, I presume I'm speaking to all leaders, so you should know your Bible a little bit well, so I'm not going to explain too much. Yes. Aku bejaku ngagai uh, ngagai semua ketuai ditu, aku aku nemu bala kita uh, kita nak okay, nemu Bible tu amat nal, lalu kita nak kadang-kadang nak nerang kenya uh, ngerujuk nya ngau jelas lagi. Because you're all Bible teachers as well. You are teaching the Bible to someone somehow. Laban kita mega orang ti pengajar uh, uh, Bible tu lalu kita mega uh, bisa peluang ngajar ngagai orang bukai. So, I'm going to talk about Saul. Aku berjakuk pasal Saul, penghidup Saul. Okay? He is a perfect example of a person who's not broken, suddenly came up into leadership. Lalu Saul, Raja Saul tu, tu contoh ti pemaduk badas. Ianya orang ti bedau kala nempuh penusah, tang ia tak diangkat jadi ketuai. Before Saul became king, Sebedau Saul tu jadi raja. Israel was led by judges. Lalu Israel tu diiriang oleh pengulu-pengulu And the judges atau hakim-hakim. Judges are led by God. Lalu hakim-hakim tu diiriang oleh oleh Tuhan. So the real leader of Israel was God himself. Lalu orang ti amat ngiriang orang Israel ianya Tuhan pu. And when Israel said we want a king, lalu lebuah orang Israel nyebut sida ia dekat ke raja. Because they say all the nations around us got king. We also want king. Laban semua kenu ko sida ya. Laban semua menua ti ngelingi kita, sida nya bisik raja. Nya lai kita dekat ke raja. Saul, the judge at that time, sorry, Samuel, the judge at that time, felt very rejected. Lalu Samuel ya ti nyadi hakim mayanya, ba jakuk kita bandia pengulu mayanya, ya asai ke teli hati. But God said to Samuel, Samuel, they didn't reject you, they reject me. Tang Tuhan madah ngagai Samuel, Samuel sida e ukai ngengai kenuan, tang sida e ngengai kaku. So the first thing I want you to learn here is this. Lalu utai ti keterubah aku kak ngaso kita belajar utai tu ya nyak tu. When people don't want us, lebuh orang yang ngengai ke kita, they are actually not rejecting us. Sidaknya ukai ngengai ke kita. It is God and the church leadership that places us as leaders. Sidak yang ngengai ke ketuhan, lalu ngengai ke ketuai ti dah ngengkah kita dia. So when they reject us, they are actually rejecting God and the church leadership. Lalu enti sidak yang ngengai ke kita, erti jakuk nyak sidak ngengai ke Tuhan, lalu pihak megak ngau ketuai ti megai dia. So be happy. Lalu nyak lai lantang mah. Turn to your neighbor and say they are not rejecting us. Pada ngagai orang ketuai sepiak sidak nyak ukai ngengai ke kita. So don't get hurt. Nyak lai anang teli hati. They rejecting God. You see, when I first read the scripture, I said, God, what? I love children. I tell you, I love kids. Lebuh aku maca Bible-nya, dengar tu. Aku cukup rindu amat ke nemiak-miak. I say, how can God say everything? Aku madah berkeni ke Tuhan oleh jebut semua utai. What's wrong, God? Nama penyalah Tuhan. For many years, I cannot find answer. Lalu berapa tahun aku tu nak nemu sawat tu? Until I did what we call world history. Datai ke aku maca nama tersebut aku ianya sejarah dunia. And we studied about the tribe Amalekites. Lalu dia kami belajar ke pasal suku Trikangau Amalekite. The Amalekites were people who were worse than Sodom and Gomorrah. Orang Amalekite tu sidaknya indah jai age ari Sodom ngau Gomorrah. Do you know that many of the disease today that cannot be cured actually come by sexual immorality? Kati kita nemu penyakit ke diatu datai utai nya datai ari orang ti beleman? You see the Amalekites they don't only have sex with women, they have sex with the same sex. Kata nemu orang Amalekite ukai sida iya beleman enggau enggau orang ti indu enggau laki tang sida beleman enggau laki sama laki indu sama indu. Sodom and Gomorrah also did that. Sodom enggau Gomorrah mega ngereja ti bansa nya. But Amalekites went one step further. Tang orang Amalekite tu ngereja utai tu jauh agi ari nya. They have sex with animal. Sida nya beleman enggau jelu. Their temple worship. Lalu sida iya bisi nyembah petara ba kuil. They have prostitutes in the temple. Lalu bisi indu sundal ba rumah kuil nya. To worship their god. Lalu nyembah petara sida. The worshipper must sleep with all the prostitute first. Lalu semua orang ti nyembah petara sida nya, iya nya semua sida nya mesti tinduk enggau indu sundal ke dia. Then they worship. Udah nya baru sida iya nyembah Petara sida. Can you imagine the kind of disease that was going around that that people group? Ulih kita ngambar ke utai tu, berapa penyakit ti datai, uhh pemayuh penyakit ti datai lebuh maya nya? And if that people group are living with God's people. Lalu enti orang suku nya diau enggau orang ti nangika Tuhan. And if one of them Have relationship. Enti siku ari sida nya bisi bisi kaul enggau orang nya, bisi leman. And came back and have relationship with their own people. Lalu pulai baru baru beleman enggau sida iya baru. It could destroy an entire nation. Nya ulih nganchurka menua nya. Yesterday I was sharing about Nuk. Demalam aku bejaku ke pasal Nuk. Do you know in northern Thailand there are some tribe by 2020 they will no more that tribe because of HIV. Kita nemu ba ba utara ba Thailand ok dalam taun 2020 nadai agi bansa atauka suku nya nama kebuah laban sida nya semua dirampit oleh HIV. One whole tribe. Sakit AIDS ah lalu semua suku nya. Not all of them are prostitute. Ukai semua sida nya indu indu sundal. But because it spread, they don't understand it spread that the whole tribe, even the pastors have HIV. Tang utai nya bejangkit, indah pastor mega bisi sakit AIDS. I went to a hospital for children, every child has HIV. Aku ngagai hospital, indah tiap iku anak sida nya bisi sakit AIDS nya. Sometimes when God says to do something, we don't understand. Kadang kala lebuh Tuhan bejaku ngagai kitai, ngereja utai kitai enda faham. But he will never do something. Iya enda sekali-kali ngereja utai. That is not to protect his people. Enti enda dikena iya ngelindung bansa iya, orang ti nangika iya. And Saul failed. Lalu Saul nya gagal. Not only he failed. Ukai semina iya gagal. When God asked, What are you doing? Lebuh Tuhan madah ngagai Saul, Nama utai ke kereja nuan dah? He give excuse. Iya meri dalih. Now, if you see David and Saul, Lalu enti kita manding David enggau Saul, Tell me, whose sin looks more terrible? Padah ngagai aku, dosa sapa ti jai agi? This guy didn't kill children, didn't kill woman, didn't kill animal. Siko tu nadai munuh nembiak mit, nadai munuh jelu, nadai munuh orang. He didn't kill the king. Iya mega enda munuh raja. But the rest all he kill. Tang semua utai bukai iya bunuh iya. So there is some form of obedience but not complete obedience. Lalu iya bisi ngasi mimit tang ukai ngasi sepenuh iya. Are you here with me? Kita bisi ditu enggau aku. Some form of obedience but not full obedience. Bisi sekeda ngasi tang ukai ngasi sepenuh iya. Now today ah I never prepare notes. I'm just speaking as the Spirit leads, okay? Sehari tu aku enda nyediaka nota, aku bejaku pasal nitihka iring Roh Kudus au. And the Lord is showing me some other things I will show you afterwards. Lalu Tuhan ngayanka aku sekeda utai lalu ka ka bekunsi enggau kita So lagi. I want to say this Tang aku ka nyebut utai tu. for leaders, Nyadi ketuai. partial obedience is not enough. Lalu pemimpin ti semina setengah-setengah aja ngasi aja enda chukup. It is complete obedience. Iya nya ngasi sepenuhnya. It's not partial. Ukai setengah aja. David David sleep with another man's wife. tinduk enggau bini orang. Number one. Mistake. Nombor satu penanggul iya. Then try to bring the husband back. Udah nya cuba ngemai laki iya nya. Because she got pregnant. Laban uh, bini orang nya udah ngandung tegal iya. So trying to, you know, make like as if the husband's child. Lalu iya nemu uh, ngaga uh, nipu lalu kumbai nya anak uh, bini atau ke laki iya empu. Second mistake. Nya penanggul ti kedua. When the man, he is so faithful to David and his soldiers. Lalu lebuh um, uh, laki tu cukup alat taluk ke David ngau nyadi senadu iya. King, I will not sleep with my wife. I sleep outside your house. Ya, How madah. can I enjoy when my men are suffering? Iya madah, Raja, aku nak sekali-kali tinduk enggau bini aku. Bekeni ke aku ulih ngereja tu? Iya nya soldadu aku beperang din. Aku enda ulih enjoy ti bansa tu. What a faithful man. Oh, iya tu orang ti ngasi amat. I think God will be okay if he was a terrible guy. This guy was a very good, innocent man. Nyangka Tuhan nya okey enti uh, uh, laki tu nya uh, orang ti bedosa atau ke ngereja penyalah bukai. Tang iya amat orang ti taluk amat ke raja. So remember, Kingat ku tai tu. Doesn't matter who the leader is. Ka iya sapa ketuai nya. If you touch an innocent man, God will come after us. Lalu enti kitai nego orang ti nadai bedosa, Tuhan deka datai ngagai kitai. David is a man after God's heart. Lalu David iya nya orang ti uh, ati iya amat nitihka Tuhan. But yet God went after him. Tang Tuhan mega terus uh, datai ngagai iya. Because you touch the innocent. Laban iya nego orang ti nadai bedosa. So if a leader falsely do things to us, we don't have to fight back. Just keep quiet. Lalu enti ketuai ngereja utai ti salah ngagai kitai, ndai buah kitai ti ngelaban iya, laban kitai semina duduk aja. Don't need to do bersih one, bersih two, bersih three, bersih four. Ndai buah kitai ngaga bersih satu, bersih dua, bersih tiga. Bersih empat. Bersih empat. Belum bersih juga. Enda bersih mega. Because hey bersih lagi kuning. Eh bersih agi kuning tu. But it is God who cleans. Tuhan ti meresi. So he say, "Oh, you don't want to sleep. My plan doesn't work." Oh iya madah, oh nuan ngai ti enggau bini nuan, uh, perambu aku tu uh, nadai nadai beguna. Second evil plan. Lalu nangkan ke nya perambu iya ti jai agi. He told the the general, put him in the most fierce area of fighting and pull back the man so that he will be killed. Iya madah ngagai ketuai soldadu ti ngiring siku tu tadi. Ya, lebuh kita beperang ba endur ti balat perang din, dia bala kita, aku ngasuh kita nyurut ke diri empu awak ke siku aja belaban enggau munsuh din. You see, I'm a Bible teacher who always think differently. Dinga, aku tu pengajar Bible uh, ti berunding nyelai agi. If you are the general, eh, Enti nuan nyadi ketuai uh, soldadu. Will you trust David? Kati kita after this? Arap ke David udah tu? If he can do that to uh, what's his name? Uriah. Ya. He can do that to me anytime also. Enti iya ulih ngereja utai nya ngagai Yura, Uriah. Iya mega ulih ngereja ngagai nuan mega. But when God met David, Tang lebuh Tuhan betemu enggau David, he didn't give excuse. Iya nadai meri dalih. He tore his kingly robe. Iya ngambi um, nama nya baju iya ti nyadi raja nya. And he wept before God and repented. Lalu David nyabak ba mua Tuhan lalu minta ampun. See friends, Bakih. The difference between a broken leader and non-broken leader is this. Lalu Entara dua iku ketuai tu, ketuai ti um, udah nempuh pemedis enggau pengerusak, lalu siku ketuai ti enda kala nempuh nya lalu diangkat nyadi ketuai. Repentance, our response to God. Iya nya respon kita ngagai Tuhan, iya nya ngaku penyalah kita. Saul never repent. So enda kala ngaku penyalah ya. That's why God rejected him. Nya kebuah Tuhan ngengai ke Saul. But David, Tang David, he did so much bad. David ngereja yang ngaku penyalah ya. But he knows that God will never despise a broken heart. Ya David nemu Tuhan enda sekali-kali ninggal ke orang ati ti remuknya. He knows the secret to God's heart. Lalu ya nemu kunci datai ngagai hati Tuhan. That's why God say he's a man after my own heart. Nya kebuah